Uy. Pagsubad ang kuwantan. Ginoo, kay video na ito. Sino, sino, sino? Sino nga? Talinga, talinga, kuwan, itong bulan, talinga. Oo, nagagago ba? Sina, sina. Taklobi, taklobi, taklobi. Manunod nga pakain mo. Oh, para oral mga ano iton. Nakabigat gidi. Luto, boy, luto sila. Luto. Luto iton kay gutiay iton. Luto. Mira, ito na nag-video, tihini. Pareho mga gwapo. Man. Ini, tatahiton hi Leo nga diladiya. May kuan, tinai. Baboy. Din sa kutdam. Atay. May atay. Piyo, piyo. Piyo, piyo. Ay, si mga langa. Ano, mabinang nangabutan ng liwas na ngani. Ano mga butan ng mga langa. Pulutin niya, guys. Tapos sa grills pa di. Pag-abot hin 3 minutos, agtagad hin 3 minutos para makuha nito niya kuan. Sige. Ganyan din mo, kay para hindi nag-vlogan. Ano ba? Ganyan din. Manila people. Manila people. Pagdala chopping board. Tol, itatataron ta. Dito. May man didto lamesa. Taron-taron yan. Kuan tali, straw. Kay pagbalot, tataliin. Ano mo tigigod ini? Tapos nga rin ang pag, ano rin ang straw. Dapat pala to eh, kuan eh. Karton. Pinasok doon, karton, parang ganun-ganun na lang. Diba, nasa to? Nasa ulat ng kuan. Nylon. O, di man. Igop. Yan, di ba, oh? Mas maramis. Ikaw, nahingaturog ka, Maxi. Ha? Nahingaturog. Nahingaturog ka. Pinaturog ka, waray. Pinaturog, ah. Iya, dihiran waray, ano? Oo, waray pa maturog. Iya, okay. Binularog ka kanto anak busngog. Ano ba?